arahkan ya untuk para tamu undangan berdirinya. Iya. Jadi silakan ikuti arahan dari kita. Iya, oke. Baik, masih kita hadirkan beberapa lagu sebelum prosesi penyambutan dari Sarang Kondisi. Sebelum dekorasi bersama Sarung Kondisi. Oke, masih bersama. Bunda, aku pakai topi. Sanak sudaro nan jauh hadiran tau, pasti sana rindu jo kampuang. Sambaran dan sarato katupe, kue sapi jo kara kalian. Ala tradisi pulang basamo, nanya oto jo kapatabang. Silaturahmi ka rumah bako, membawa kue sarato rentang. Sanak sudaro nan jauh hadiran tau, pasti sana rindu jo kampuang. Sambaran dan sarato katupe, kue sapi jo kara kalian. Ala tradisi pulang basamo, nanya oto jo kapatabang. Silaturahmi ka rumah bako, membawa kue sa